Langso kangthugar. Chinine pute la. Lalo jono thengpi abangke. Hello everyone, welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning chelo, neli sitame mepon muchotlo. Pini akimi vlogs along nanglitum kadokave aphan sitame welcome lo, tangte vlogs le pangcheng pon nang pini a-vlogs ke jo. Nepei pen ne banghini market damji pu. Lalo lasi, nelitum pi pisi klem damji ma, kopi akam si damji ma, nanglitum sitame nanglangdun ikbom noi vlogs along le. Nepei pen banghini market damlo, amat hadak le rok pen mat chitine-det video ke-enji aphan lalo. Non hem nangle thurok si mobile chelanglo, oh, kedam mo neli video enpon mejong pu lalo, sitame video pen enponpedet. Sitame market pen hedi neli, isi, hormu van nangtum aphan sitame nangpaklang. Hormu ke lahelo jo, nothengpi. Aphrang phrang asarpi atum along ke, bangphutin along sitame nothengpi do. Lalo di sitame non along ke nothengpi. Ako jo, ako ason nangchethang thulilo lasi. Aso he lake akethe kali, non along ke akethe pulote no ta jang ta jangjedetji lasi. Laso nothengpi kevan jo langtha, langmesen ma. Langmesen pulote comment box along nangpachini tha jo lalo. Lapen nanglitum sitame namji pulo tangte neli kenam adim nanglitum aphan sitame nangthan ikpo. Lalo jo nothengpi abang. Hello everyone, it's the next day. Jo langtha. Sangpi pen clear bon iphan kethon unloklo. Extra bag cheponpe ne la blanket bag along ansi hedi hormu. Tanglap ni konatsi dai ma nangtum sitame nangthek unlong bompo ne vlogs along. Non pen nangthandet sitame heno ne. It's not a surprise. Manja an dam-i pu Mission Center along an. Pini abang ave. Penap sitame abang avedet tahai. Lasi blanket lapen peri do-an ta ne dak blanket bag alongsi thaplap. Amatsi latum banghini si nangkethondun jo. Preson pen fashion show. Rasinja atum akar pen si dam-i, Rasinja ke vangloklo tho. On the way. Laphan kanghong lang. Manja. Manja along nangle-etlo jo Mission Center along. Rasinja ta dolo pini ke, anke lapu ke Martha jo. Kevang atum do-olang, netum abang thomvet lang. Kanghong lok lang jo, natong nangpado-i ne la ta chinine lang. Finally room nangpi-etlo jo, netum kedoji adim jo. Martha ta chesik loklo de. Rasinja ta ya. Bedsheet chilim-etlo bo. Chilim-etlo. Ne ta chilim-etlo ya. Ne bag ke bedsheet lang, Martha chilimle lang chi. Bedsheet chevan bo Martha nang ya. Chevan. La pila. Pi pina ma. Jewellery. Belek atum vangve lang, kanghong lok lang, athak si dopo, aber ta do yo adim. Pute theklong ho. Jo lake, aber ta mek jang thai do, sitame netum athak si dopo. Ai chethe vangmesen ni phatlo he. Kesang lok kam lo yo pini ke. Thangkam ta avelang non anta. Pu atum chips si cholok, laphan chini ma ya. Chini vang do ma. Laphan le chinine pulote chokchelo di Martha. Oh, chinine lo. Karbi Anglong asor atum. Laphan chini pulote nangthan tha de. Nangpatangthan noi, chini ma chinine ma. Rasinja ta ke borong lo bonyo. An ketun men-etlo to ho, an chodampo non ke. Da, mai an chodam e. Da. Da, chalo. Langso kangthugar. Chinine pute lang pame tha yo laphan jo. Dada jui dam nang, o jirpi, dada jui dam nang. Kan tha to oi ta, sapo ta, hapen ta. Actress, actress. Lang pame ne. Ma nangpaklang pame po de adung pen. Good morning, it's the next day. Kadokave ta thurlaplo yo, Rasinja ta nane dam-etlo. Pu Martha ho lake Maris, Maris aphan lok si paklang pu non malom ke. Kematha he. Maris aphan lok si paklang pu. Dada jui dam. Nang mina koson la? Breakfast chonang bo. Non apor ke nelitum Manja Rongbong Hotel along an dam-i pu jo. Jo, jo, jo. Kipa. Latum pen. Malo holo ke jo. Oh, nang mina ta do. Rasinja gari de dak tok ang do yo lake yo. Sinja pu tok ang do yo. Ba gari kali. Lapule nang burai de nang Rasinja de. Burai long. Atumi son ingtang hek heji bo. Atumi chu ingtang hek di Martha. Oh, tumi lit, first. Tumi dik, tumi dik. Ha, dak dam pinang mati. Nalo. Dak Gorkha lang ador sudah. Puri da me bo. Breakfast chu ipu, breakfast chu. Anda tha. Taxi dolo, service room. Serang oi. Hem chedamlo yo, pini abangke. Finally. 3 days aphi finally going home lo, pini ke neng Mina ta do joitum lo. Put lam lo. atomo ta do. Do, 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 do. Lamlun atomo, lamlun apuru. Anke pu lamlun apuru ajirpi ta do. Kalo. La ta do. Do. Madam lo. Manja pen vangdet pen mek kejang lok ma mek kanghu phap lo jo. Neli Manja kopi kam si dam ma pu nanglitum chininedet ason lo athema neli video enponpedet kopi akam si kedam ma ke. Lalo nelitum lun kecharli dam aphan si kedam, non kevangji December achiklo 2 pen 4 an hadak Meghalaya along program do Tura. Lasi labangso aphan si lun kecharli, amatsi nelitum non abangke sure avedetlo kedamji aphan, damji ne damde ne lun abang charli-etlo, sitame situation ahoi alam, situation kememedet pen ajok lasi damji ne damde ne chininedetlo. Hopefully dam pulotangte nanglitum sitame nangthekdun longpo. Kosonne neli sitame Tura dam longle pinlang. Dam pulote nanglitum sitame nangthekdun longpo, sitame non ako ke damdeji si angring kethelo. Lun abang charli-etlo, thek-etlo, sitame kopuji lang di, a situation lapuson si vangjuilo apotsi. Lalo lasi neli video sitame labangso video ke arnisi neli atumi dik kedam arni atumi pini anlo, lengdi-olo. A video le thihek pusitame atumi dik pen lo ke-en. Lasi neli video sitame dak ansi ington-ikkokpo pusi neli ning mathalo. Chorolo kadokave aphan sitame kedamtang a-vlogs along neliphan kanghon nangkepidun apot. Nichu sitame asapsap chevangbomlo lapen ke la neli video nangkelangdun pen neli long lost friend asonlo nijirpi inut hedi, alang along non anta ne number dolang, nelitum ha school charli rapet ajirpi, alang pen chetongte chingki longle arni ding-olo, sitame neli video kelang pen alang neli number along phone nang call pen alang concern neliphan nangchepaklang apot neli sitame ning sampiklo, lapen ke la chu kavedet adim along kopi pisi chini nangji ma lahei sitame neliphan nangthanlo, neli ning sampiklo. Lapuson ajirpi neli kai along do apot ne, nening arongpik anlo. Lalo lasi neli video sitame dak an pajut-ikkokpo, chorolo kadokave aphan sitame neli video kecheng pen non kejut an sitame nangkelangdun apot. Neli mek imai asonlo, athema neli medicine hini kethom chelo, non last isi dolang. La cholote mek jangpo, already mek jang aphan chesik-etlo. Sitame video kepajutji pusi la video abang selam-iklo. Tangte dak ansi neli video abang pajut-ikkokpo. Good night.